plan de ces hauts faits que je ne puis tenter, sur un luth inconnu réduit à les chanter, que deux fois dans mes vers, les changeant contre un glaive, je sortis de ma vie et fus grand dans un rêve. J'étais né pour agir, et non pour bégayer des mots dont le vain bruit ne va rien réveiller. Que ne puis-je, à mon tour, sous les vents de l'Attique, gonflant pour les combats ma voile pacifique, par des bienfaits guerriers consacrer mon cercueil, que la Grèce est superbe au sortir de son deuil. Du Parnasse à Supplie, dernière étincelle, Byron en fit jadis jaillir des fleurs nouvelles. Quelle moisson plus mâle elle offre à nos accords. À cette Grèce éteinte, il ne restait alors que quelques-uns des noms de son premier langage, dont l'éclat généreux perçait dans l'esclavage, comme un reste de pourpre à travers les haillons d'un roi tombé qui pleure en ouvrant ses sillons. Elle était belle encore, mais sa grâce muette faisait plutôt gémir que chanter le poète. Sur un sol attiédi des baisers du zéphyr, sous un ciel enflammé d'azur et de saphir, elle était à ses yeux comme un marbre sublime, au pied de l'ignorance abattue par le crime. Il pleurait son malheur, mais le marbre insulté se relève vivant pour venger sa beauté. Le poète était devant ce grand spectacle et court porter un glaive au secours du miracle. Heureux s'il peut mourir avant que le destin jette sur ce réveil le faux jour du dédain, avant que l'égoïsme et sa froide sagesse ses illusions aient engourdi l'ivresse. Si, forçant l'avenir d'admirer son trépas, il a trop peu de temps pour compter les ingrats.